Bon, blav mat ar tout, oan ket chom tremen amañ ken vonus-se kwa. Ya, gwell eo ret n'on ket plec'het c'hwi da gaout esañs met du ma c'her da vezañ kwa, da Intermarché hein, pe treuzañ Poulev aze hag C'hailhañ an Intermarché evit dre-gaon kwa. O biskini mont re de kêr kar a-wechoù e vez jumellennoù aze ha re deja hes teil dre bopet kwa. Ha fe gwell oan bet lakaet esañs donc 'ba 'ba ar beer, 'ba an oto kwa, just. Hag gwell n'on ket n'on N'on tont maez deus deus an Intermarché tammig pelloc'h deomp hon retorn hag ar gouant bezañ hein. Kroaz ar c'hamion ganin ha me n'on ket par ma gwell met aet on re kar e oa un trottoir hein hag kreñv ar rod ganin. Ah! Ah flûte ah bon! Fe klev rod, fe ma tennet fe komañs cheñch rod aze kwa, tennet rod, rod all maez hag lakaet krog distad boulono hag poz pev a boulon neuze met poz ma boulono eno 'kichen Pizarre kwa ha n'on tennañ me n'on ket n'on tennañ rod all deus Ivlas pa ma sav an oto pe da tapat rod all Hep pevar boulon war Pizarre kwa. Ha oa un deus gouan berr eno dre ma hein sell doui hor ma jeu hein kwa. Ah, eo tapet drol bremañ 'meañ ya. Ah ya, eo tapet an beta bremañ 'meañ. Me lâr dezhañ, n'on ket penaos an dor N'on ket penaos n'eus boulon bet ken, a ra koulskoude ma lâret ma wreg ne fell ket pell ma dro, bremañ n'on ket kat mont da gêr, 'meus vank pevar boulon din hag n'on ket penaos ober. Ha ni gouan bezañ lâret din, met 'teus ket met divontañ boulon diwar pop rod? Hag 'vez-se 'meañ 'vit kat 'vit kat bopet da vont n'eo ket gêr pe n'eo ket garaj bennaket. Ha me da c'houl gantañ dre bonoz war e zete. Oh, eñ a respont din, ma te hon sod 'meañ, met n'on ket dinok.